ustam son hazırlıkları yapıyor. Merhaba arkadaşlar. 27 Haziran 2026 Cumartesi arpa hasadına başlıyoruz. Çok
Bismillahirrahmanirrahim. Halil doldu mu depo? Full. Vay maşallah. Gel bu tarafa vereceğiz. Tamam yeter. Varıyorum ben. Ben varayım mı eve? Tamam bizim evin altında buluşalım mezarlığın kapısının önünde. Oradan ben çıkarıvereyim. Bir tablo az kaldı. Depomuz doldu. Arpa çok güzel ya. Maşallah maşallah. Arpa çok iri. Biraz kurutalım bunu. Ben bu tarlayı geçen sezon dinlendirdim. Bir önceki sezon yine arpa ektim. Aydan Hanım 2 sıralı arpaydı o. Kıraçtı yine aynı şekilde. Yağmur azdı. Bu seneki gibi yağmur yoktu. Besleme hemen aynıydı tarla beslemesi. Ama yağmur azdı. Artı arpa 2 sıralıydı. TC56 ile biçtik. TC56'nın ön şoför mahalli tarafında şöyle bir cam var, hambarı gösteren. O cam yarıya kadardı. Yine bu kadar arpa çıkmıştı. Tam bu kadardı. Ama bu senenin farkı, bakın biçer hala biçiyor. İçinde de var biraz, içinde tam boşaltamadık. Artı arpası 6 sıralı. Yani biraz fark var ama ne kadar var onu tartınca anlayacağız. İkinci tarlamıza geldik. Çevreverin üstünde hafif bir yağ kaçağı görünüyor. Kaptanımız Halil ona bakıyor şu an. Burası da 15 dönüm.
Şimdi diğer 6 dönümden şu römorku doldurduk, tepeleme döktüm. Bir de yarıma yakın geldi. Hambarın içinde vardı. Sonra da onu döktük. Oraya bitirdik. Bakalım buradan ne çıkacak.
15 dönüm dedim ya. Ben burayı ilk ektiğim zaman 2022 yılında arpa ekmiştim ve ilk ekimimde, ilk deneyimim, tecrübemdi. O 15 dönüm tarladan toplamda bu kadar arpa gelmişti. Yani deneyim, tecrübe başka bir şey. Zaman. Bir tarladan bir romork nerede? 2-3 romork, 4 romork her neyse. Nerede? Aşağıda var ha. Orada var. Benim. Ha sol. Arpa hasadını bitirmiş bulunmaktayız. Römorkun içinde net 2 ton var. Burayı bu hafta sonu selektörden geçirip tekrar tohum yapacağım. Amiral 6 sıralı. Verimi güzel, verimini beğendim. Nadas tarladan 440-450 kilogram verim verdi. Bir defa sıvı gübre kullandık burada. 2 defa falan vermedim. 3 defa falan vermedim. 6 değil. 5,5 dönümden şu ramoktaki net 2 ton. Artı şu arkada 500 kilogram var. Üstüne biraz doldururum oranı. Tam 2,5 ton aldık.
Yani 440-450 kilogram yapıyor. Şurayı da 15 dönümden aldım. Anızdı burası da. Anıza ekmiştik direkt. Tohum sıfırda, öyle bir hata yapmıştım. Güzel, bu da güzel. Ama burası biraz karışık. İkisi arpa da var burada. Hatta önceki videolarımda göstermiştim. Aydan hanımlar var, çavdarlar var demiştim. Ama güzel doldurdu. Yıl yağışlı geçti. Arpa hasadını bitirdik. Ufak bir buğdayım var. Muhtemelen bir 10-15 gün sonra da onların hasadını gerçekleştiririz. Buğday hasadında görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.